Dans l'interminable ennui de la plaine, la neige incertaine luit comme du sable. Le ciel est de cuivre, sans lueur aucune. On croirait voir vivre et mourir la lune. Comme des nuées flottent gris les chênes des forêts prochaines parmi les buées. Le ciel est de cuivre, sans lueur aucune. On croirait voir vivre et mourir la lune. Corneille poussive, et vous, les loups maigres, par ces bises aigres, quoi donc vous arrive? Dans l'interminable ennui de la plaine, la neige incertaine luit comme du sable. Puisque l'aube grandit. Puisque l'aube grandit, puisque voici l'aurore, puisque, après m'avoir fui longtemps, l'espoir veut bien revoler devers moi qui l'appelle et l'implore, puisque tout ce bonheur veut bien être le mien, c'en est fait à présent des funestes pensées, c'en est fait des mauvais rêves. Ah, c'en est fait surtout de l'ironie et des lèvres pincées, et des mots où l'esprit sans l'âme triomphait. Arrière aussi les poings crispés et la colère à propos des méchants et des sots rencontrés. Arrière la rancune abominable, arrière l'oubli qu'on cherche en des breuvages exécrés. Car je veux, maintenant qu'un être de lumière a dans ma nuit profonde émis cette clarté d'une amour à la fois immortelle et première, de par la grâce, le sourire et la bonté, je veux, guidé par vous, beaux yeux aux flammes douces, par toi conduit, aux mains où tremblera ma main, marcher droit, que ce soit par des sentiers de mousse ou que rocs et cailloux encombrent le chemin. Oui, je veux marcher droit et calme dans la vie, vers le but où le sort dirigera mes pas, sans violence, sans remords et sans envie. Ce sera le devoir heureux au gai combat. Et comme, pour bercer les lenteurs de la route, je chanterai des airs ingénus, je me dis qu'elle m'écoutera sans déplaisir, sans doute. Et vraiment, je ne veux pas d'autre paradis. La lune blanche luit dans les bois, de chaque branche part une voix sous la ramée, ô bien-aimé. L'étang reflète, profond miroir, la silhouette du saule noir, où le vent pleure, rêvons, c'est l'heure. Un vaste et tendre apaisement semble descendre du firmament, que l'astre irise, c'est l'heure exquise. L'hiver a cessé. L'hiver a cessé. La lumière est tiède et dense du sol au firmament clair. Il faut que le cœur le plus triste cède à l'immense joie éparse dans l'air. Même ce Paris, maussade et malade, semble faire accueil au jeune soleil, et comme pour une immense accolade, tend les 1000 bras de ses toits vermeils. J'ai depuis 1 an le printemps dans l'âme et le vert retour du doux floréal, ainsi qu'une flamme entoure une flamme, mais de l'idéal sur mon idéal. Le ciel bleu prolonge, exauce et couronne l'immuable azur où rit mon amour. La saison est belle et ma part est bonne, et tous mes espoirs ont enfin leur tour. Que vienne l'été, que viennent encore l'automne et l'hiver, et chaque saison me sera charmante, ô toi que décore cette fantaisie et cette raison. Kaléidoscope. Dans une rue, au cœur d'une ville de rêve, ce sera comme quand on a déjà vécu, un instant à la fois très vague et très aigu.
Ô ce soleil parmi la brume qui se lève, ô ce cri sur la mer, cette voix dans les bois, ce sera, comme quand on ignore les causes, un lent réveil après bien des métempsycoses. Les choses seront plus les mêmes qu'autrefois dans cette rue au cœur de la ville magique, où des orgues moudront des gigues dans les soirs, où les cafés auront des chats sur les dressoirs, et que traverseront des bandes de musique. Ce sera si fatal qu'on en croira mourir. Des larmes ruisselant, douces, le long des joues, des rires sanglotés dans le fracas des roues, des invocations à la mort de venir, des mots anciens comme un bouquet de fleurs fanées. Les bruits aigres des bals publics arriveront, et des veuves, avec du cuivre après leur front, paysannes, fendront la foule des traînées qui flânent, là, causant avec d'affreux moutards et des vieux sans sourcils, que la dartre enfarine. Cependant qu'à 2 pas, dans des senteurs d'urine, quelque fête publique enverra des pétards. Ce sera comme quand on rêve et qu'on s'éveille. Et que l'on se rendort et que l'on rêve encore, de la même féerie et du même décor, l'été, dans l'herbe, au bruit moiré d'un vol d'abeilles. Le clown. Bobèche, adieu, bonsoir, paillasse. Arrière, Gilles. Place, bouffon vieilli, au parfait plaisantin. Place, très grave, très discret et très hautain, voici venir le maître à tous, le clown Agile. Plus souple qu'Arlequin et plus brave qu'Achille, c'est bien lui dans sa blanche armure de satin. Vides et clairs ainsi que des miroirs sans teint, ses yeux ne vivent pas dans son masque d'argile. Ils luisent bleus parmi le phare et les onguents, cependant que la tête et le buste, élégant, se balancent sur l'arc paradoxal des jambes. Puis il sourit. Autour, le peuple bête et laid, la canaille puante et sainte des iambes, acclame l'histrion sinistre qui la hait. Art poétique. De la musique avant toute chose, et pour cela préfère l'impair, plus vague et plus soluble dans l'air, sans rien en lui qui pèse ou qui pose. Il faut aussi que tu n'ailles point choisir tes mots sans quelque méprise. Rien de plus cher que la chanson grise, où l'indécis au précis se joint. C'est des beaux yeux derrière des voiles, c'est le grand jour tremblant de midi, c'est par un ciel d'automne attiédi, le bleu fouillis des claires étoiles. Car nous voulons la nuance encore, pas la couleur, rien que la nuance. Oh, la nuance seule fiance le rêve au rêve et la flûte au corps. Fuis du plus loin la pointe assassine, l'esprit cruel et le rire impur, qui font pleurer les yeux de l'azur, et tous ces tailles de basse cuisine. Prends l'éloquence et tords-lui son cou. Tu feras bien, en train d'énergie, de rendre un peu la rime assagie. Si l'on y veille, elle ira jusqu'où? Oh, qui dira les torts de la rime? Quel enfant sourd ou quel nègre fou nous a forgé ce bijou d'un sou qui sonne creux et faux sous la lime? De la musique encore et toujours. Que ton vers soit la chose envolée qu'on sent qui fuit d'une âme en allée vers d'autres cieux, à d'autres amours. Que ton vers soit la bonne aventure éparse au vent crispé du matin qui va fleurant la menthe et le thym. Et tout le reste est littérature. Allégorie. Despotique, pesant, incolore, l'été, comme un roi fainéant présidant un supplice, s'étire par l'ardeur blanche du ciel complice et bâille.
l'homme dort loin du travail quitté. L'alouette au matin, lasse, n'a pas chanté. Pas un nuage, pas un souffle, rien qui plisse ou rit de cet azur implacablement lisse, où le silence bout dans l'immobilité. L'âpre engourdissement a gagné les cigales, et sur leur lit étroit de pierres inégales, les ruisseaux, à moitié taris, ne sautent plus. Une rotation incessante de moires lumineuses étend ses flux et ses reflux. Des guêpes, çà et là, volent, jaunes et noirs. Vers pour être calomnié. Ce soir, je m'étais penché sur ton sommeil. Tout ton corps dormait, chaste sur l'humble lit, et j'ai vu, comme un qui s'applique et qui lit, ah, j'ai vu que tout est vain sous le soleil. Qu'on vive, oh, quelle délicate merveille, tant notre appareil est une fleur qui plie. Ô pensée aboutissant à la folie. Va, pauvre, dors. Moi, l'effroi, pour toi m'éveille. Ah, misère de t'aimer, mon frêle amour, qui va respirant, comme on respire un jour. Ô regard fermé, que la mort fera-t-elle? Ô bouche qui rit en songe sur ma bouche, en attendant l'autre rire, plus farouche. Vite, éveille-toi. Dis, l'âme est immortelle. Luxure. Chair, ô seul fruit mordu des vergers d'ici-bas, fruit amer et sucré, qui jute aux dents seules des affamés du seul amour, bouches ou gueules, et bon dessert des forts, et leur joyeux repas, amour. Le seul émoi de ceux que n'aiment pas leur heure de vivre, amour, qui presse sous tes meules les scrupules des libertins et des bégueules, pour le pain des damnés, qu'élisent les sabbats. Amour, tu m'apparais aussi comme un beau pâtre, dont rêve la fileuse assise auprès de l'âtre les soirs d'hiver, dans la chaleur d'un sarment clair. Et la fileuse, c'est la chair, et l'heure teinte où le rêve étreindra la rêveuse. Heure sainte ou non, qu'importe à votre extase, amour et chair.